Aqrusiyede Ukraina elçihanesi Cumhuriyet Tış işler nazirligine ukrainalı Pavel Gribniñ qıdıruvına qoşulmaq ricası ile notasını yolladı. Onıñ bulunuv yeri alâ da belgisizdir. Aynı zamanda yaqalanğan ve apiste tutulğanlar arasında Pavel yoqtır. Bunı Aqrusiyeniñ Radio Svoboda neşiriniñ mühbiri Valeriy Kalinovskiy Minskte ukrain konsulına esaslanıp bildire. 19 yaşında gençniñ ğayıp oluvı aqqında babası, sabıq sıñır bekçisi İgor Grib bildire. Onıñ sözlerine köre, Pavel Aqrusiyeniñ Gomel şeerine ketip, anda içtimaiy ağlarında tanışqan qıznen körüşecek edi. İgor Gribniñ degeni kibi, böyleliknen FSB oğlanı Aqrusiyege çağırıp, anda tutıp aldı. Zabitniñ qayd etkenine köre, oğlu Ukraina şarqındaki arbiy areketlerde iştirak etmey, amma Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı istilâsını içtimaiy ağlarda faal sürette takbih ete edi. Є тільки один офіційний документ. Pavelniñ Ukraina-Rusiye sıñırından keçkenini tasdıqlağan resmiy vesiqa bar. Em de Krasnodar diyarı boyunca FSB oğluma qarşı 205-nci maddesi boyunca cinaiy işni açqanı bellidir. Bu ise terroristik eylemniñ teşkil etmesi. Başqa malümat şimdilik yoqtır.